kahin pe uvin, imacha kahipoi kei. Thengtah a sei dinga, tulai ka dinmun hin sei inge kating, avel vel a bol le vang chun ti hih uvin lang. Tulai hi kei hi, hichea live ho hichea kabol lou uva ahile, alhangpia thil bol le le ho hi kakiman be poi, ajeh chu ka dinmun u toh jong kitoh pon tulai hi. Kibui jong kibui, kichol jong kichol ahin. Thengtah a sei dinga, chimum dan dan hi, dukan beh hi um hen lang hile, anopna jat chu um beh ding ahin. Hinla dukan aumpon, upai aumpoi. Dukan umlou kiti chu idu ingai khat jong hi kine theilou ahin. Hijeh a hi, dukan umlou jeh a hi, ahin, igilkel idangchah pet jongle, jingkal a, an akihot tam hon ni le aphatna in, an neo khat ahung vat ni le chun, upai umlou hijing. Chutah jong ration hi ihet diu ahin, ineh le igilkel peipei ji ahin. Hiti hin kho khat hi kiman lai tah ahin. Ipi ti sei ding ham. Hethem lou hi mi tampi aum jin. Hijeh a hin mi oimo hi adim jin ahivanga min akah jong chu personal a ipi dinga chulai na um um jing ham. Nga kom tang, chi kom tang, ahilou le sum le pai kihol le nang na insung mi genthei a in le lou kihal toh hitia um jong. Eingailut jal uva chu sei jong um jin. Mihem chu phatseh a chu thil phalam a thil san ding kiti chu ahah ji ahin. Hichu ijat ji teng le, ipi ti sei ding ham, hatna sanga ilunggel jong hi akichim ji na kikah tulai dinmun chu ahah ji khat a um ji ahin. Ipi hile, hichu a chu, gel thupi behseh ding jong chu ahipon, hijongle kasei nompi pen tah khat chu. Gal hi akichai tai ti gel a jong i um uvin, thal ban kikap talou, thal ging talou, tin a um uvin. Kasei nompi pen tah khat chu, ipi jeh a lungmong sel a na um thei ham, ipi jeh a kipah le thanom tah a Pathen na vahchoi thei a, insung maicham na sem thei a, ipi jeh a insung mi kikim sel a na um teng ule, lungmong sel a Pathen maicham ho, insung maicham ho na sem thei u ham, hichu jong chu geldoh ding ahin, hichu chu ipi jeh ham iti ahile, gamgi a frontline nam sepai VV ho jal ahin, hijeh a chu nangho jal a jong keihon duty kabol thei u, ajeh chu nanghon panpina ho, sum le pai, neh le chah, sil le chen, kakia ho, kakivon ho na jouse u jong hi, thengtah a sei dinga nampi sum a kon hi ahin, ijakai hin. Ikithoto le le jal u ahin. Kasei nompi pen tah khat chu. Kasei nompi pen tah khat chu. Tulai idinmun u hi lungset jong i um mama jing uvin. PR hung hi ahile lungset jong kium dehset in gamgi a ho hi. Hinge anai lah dung na vil khah u le vang kahepoi. Tu tadia hi PR hung hi a pat a hi eivil diu jong hi mi kimu talou. Ei phone a lungmong sel a in a na um uva, na na kitoh uva, sum le pai na kihol thei uva, in na lhun teng uva na kisil theng sel uva, chutah jong na kisil chai chai u le phone na vet uva, lungmong sel a lupna chunga nem deh a, ahilou chair ho, touna chung ho, bench chung ho na kijam uva, hichea pat a ipi ti tam ti nam chungchang thu na hin type diu. Hichea khu i vet ahile, kioimo tona, kiseiset tona, hiche khun adim jing, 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 jin. Social media warriors ho hi i vet na hile pachat um tah tah lah a, pachat um sah, kasah pen chu Twitter warriors ho ahi in. Amahon pan alah u khu kapachat in. Adang ho chu pachat na, pachat lou ding tina ahipon, ahinla. Mi suthase thei hi tama tam u ahi in. I chim ji na kikah a, mi tilkhou tah sanga, thasetna ding hung kisei ji vang khu, ana na na ji ahi in. Tuni chan geiya, thengtah a kasei ding ahi in, keiho hi, lhani duty ka um u ahi in, akah le lha thum, lha li, boina neilou uva ahile. Hichu chu kichai chai phat le, ka sum mu jat u kasei, na seipeh uving kating, 500 kamu u ahi. 500, 500 only ahi in. Hichu chu gel uvin lha ni ho duty kibol a, lha thum ho duty kibol a. I pot teng ahile 500 chu gel uvin ni tulai ni, nikho khat, nikho tha khat sum bou ahi in, nikho tha khat na eikipe sum bou hiding ahi in. Hichu chu gel tuh chet ji ahile muntin hi akibang pon. Sum le pai mu hoi tah tah muna mun jong aum in. igeltoh chat na hile, amu hon kiphaten kipoh tahtau tina di kom jong alung aum jin. Nampi gal jong hi agelkhel tampi umin, ilhang ilhang kivet ding tina lungput lunggel jong umin, hiche chu hilou ding ahin. Nampi gal chu mipi gal ahin, nam sepai jong chu mipi sepai ahi ngaijin, nam volunteer jong mipi volunteer ahi ngaijin, ijakai hi ikihoutoh dildel diu ahin. Kaseinom pipen chu gamgi nga a um nam sepai volunteer amaho thasetna thei ding vang hi lungset tah in sei tapou hite. Lamkai ho idem uvin, nam organization langa hihen lang VV lamkai lang hon adem thei thei in jong akah le seisetna demna atoh uvin. Kaseinom pipen kit tah khat chu, mithei hon lang mimo hiu jongle amaho jal a duty jong kipopo jing thei ahin, ajeh chu amahon lungpi aken uva, min ijat in seiseu hen lang dem u jongle lungpi aken uva, chulanga keiho um ho jouse eitilkhou jiuva, hiti tia na um diu, hiti kha ding, hiti ding, khati ding, na lungneo lou diu, Pathen jal a galjona ichan thotho diu ahi tin, kei vetdol in hithei hen lang hile ipi ti lele ham, inam sung u jong hi duty po hon jong hitia kapoh poh jing diu ham, nungdon jong aumin, hithei hen lang mipi movement hi kihatsah thei hen lang hile hin, mipi movement hi kihatsah thei hen lang hile hin nom ding ahin. Hoi jong hoi ding, mipi movement umlouva galjona chan ding kiti vang chu tu phat nin vang kimu mama pontin. Hijeh chun gamtum del ihiuve ti idel mang jou u ahi, ahilouva hile adelpa hi muna dinga idel u ahi, ahilouva hile idel mang tahbeh ngam u ahi ham ti jong hi lungdon aumin, hijeh chun lungneona dinga kasei hipon, chim ama um ji ahin, hijeh a chu akah kom le gamgi nga ho na hin a-oimo touna hin um ji uvin. Chutah jongle mi koudoh loi, asopi a unau kikoudoh loi jong aum jin, phone call ho um ji teng ahile, tuchung gal hi kavetna hile amasa chunga tha eiho te hi thu asat pet le hin, ipi ti sei ding ham, phone number, sorry, thu asat pet le hin, ipi ti sei ding ham, sahen hon sa ve vu, mei akou hat pet na, hui ahung hat pet ta a, akou jeju tabang khun ikou gangchal jiuvin thu asat ji phat, athip kit phat le, jing le thai, hapta khat ho che jou phat le, ithip mang dil kit jiuvin. Lainat le pohnatna joh a hi ikichai got ngam u tam. Achesa, ahinkho molemsa ho, insung mite houpi thei thei in ihoupi uvin, ama hi sukhu ipuna uvin, ama vang ipohnat husen pau chu, ipi ti sei ding ham, alethuhna di dan pa hi ihet pouvin, tamjo hin. Hijeh a hi ken kasei ji hi, kagel ji e. Nampi a dinga hitia pan kilah ji vanga hi, ipi ti sei ding ham, pohnatna le lainatna hi nampi jong kichai got ngam hitam. Lungset le lainatna umin, thu hung thip ma hile sopi le sopi kikah a kinah kibou umin, kinah kibou hin pan ho ji ho khun vetna hijongle, lungmonpi thei hi ji lou u ahin. Igalmi chunga hattah sanga isopi u inao chung, ahilouva le iveng sung, i town sung hoa kihatsah dehduh jong aum jin. Hichu igel a ilainat jong aumin, hijeh a hi ipohnat diu, ilainat diu pa hi, tuchung gal a pa hi ipohnat diu, ilainat diu pa chu action a ibol ngai jiuvin. Pan thei dan dan joh a ipan diu ahin, tha le junga pan la thei thei in ipan lah ding ahin. Ipanna thei cheh uva hin pan kila hen lang hile lolhinna kimu ding ahin. Anompan thil, anompa lam, anompa kham, anompa tia hi thil ijakai hi chavei deh a um ahin, hiche semtuh ding kiti vang hi thil hahsa hiding ahin. Gamtum ideldel vang uva hi galjona kimu hen lang hile Pathen jong aphat jong eipeh nailou hintin. Hijeh a hi galjona hi Pathen in tekahna bangin kagel ji, as a separate administration or UT hi kimu tahen lang hile, nam mipite hin ipi ti kipah le thanom in, kipah le thanom in alom diu vem, ahilou vai galjona hung kichang hen lang hile, hem le thal hung kikap ging in tin, jukham loi hung um kit in tin, akham loi, ti loi hung um kit tin. Hichu ka gel, o, ka gel ji in, Pathen in aphat hi eipeh nailou in, atip phat hi lhing nailou hinte ti joh in, kilhamonna kinei ji in. Tulai i dinmun u hi. Keiho duty bol ho la, chim mong mong ta, thengtah sei dinga. I insung mi, i sopi unau toh jong kilhanom ta. Ahilou vai le i inchen ding jong kisem nom ta. Ajeh chu i gal le tulai hi jeh a in le lou kihal hai mi tampi um in. Tuta jong le eima i sata in jong kihal ahi in. Aneo pen a sei dinga, touna a kipatna, bukong me bel a patna kipatna, abon cha kia thil hi hin le doh a, hi hung kisem ding ahi in. Hijeh in kikah i sopi u inau insung mite ho hi relief a um kit le, relief a um ho, ipi ti sei ding, amo polang ho thunei tahtah hon lungset um tahtah hin bolna kom u jong a um ji in. Sum kisan di teng ahilou vai, hiche lang ho a duty a hung ji teng u le, amaho asa ho ahung um lou vai ahile, kipe ponte, hitin te, ti, nampi u hi kitahsan tuna, thutah a hi lhasam mama jing ahi tan. Hichu ho hi mipi bon kipah le thanom in pan ha len la jong le duty bol ho hi thase thei lai mei thei u ahi in. Chuchu hilou va thasena thei tampi um ahi in. Thengtah ka sei ahi in. Dukan beh um hen lang le i chim husen ho a jong hi. Dukan a chu chia thil khat beh ni a, hita chu um le hin nopna khat um ding ahi in. Dukan la um lou, mipi la i mu jing khat hi kimu toto jing ahi in. Thengtah sei dinga, gollhang dinga chu, nungah kom jong kiche nomna kom um jin tin. Chuta jong le, upa dinga chu aji koma chena kom jong um ji ahi in. Hitia hi kium jing hi, kikapto ngal hen lang le nom a nom ding ahi in. Gal kap ding, gal kap ding i tiuvin, nangho sanga keihon ka ngal a lou hiuve. Nangho a choi lou ban na thangtom thei vai khat nai le, keiho a choi ho chu ka thang a ka thangtom jiu ahi in. Agih kit toh, i thilpoh gih kit toh. Hiche lai ho hi, lamsao i jot ji teng ahile. Kei a hiche thagui na nei mi kei jeh a hi, hiche lai ka lui sao jeh lai pom ji ahi in. Hijeh a chu i tahsa chunga hung beh mun khat gamsao i jot ding le, kg 8 10, 7 8 9 10, hiche chung lang ngan chu, hiche lang ngan chu kipoh ji ahi in. Hijeh chun, kiviltona thei thei in, kivilto hi tiuvin. Gamgi ho jong hi, akihuhdoh jing vanga hin, mipi a dinga gam pedoh ding hi, i gel lai lainat um mama jing. Haosa ho, haosa jouse kati poi, ahinla haosa tamjo hi. Ipi ti sei ding, gam ngailu poi, thengtah ka sei hi. Ahaosat pa chu pailhah ding a it uvin, chuta jong le agam leiset pa hi a it uvin, hinla gam ngailutna pa hi nei pon. Hijeh a hi ka sei ma ji ma bangin, mipin jong ha seipi pen hi. Ka gam leiset hilou khat na, keima in, keima pa ta khat hilouva, hilai muna ka ga thi, iti hin khophal ngam leuva ka thi ding ham ti lungput lunggel anei hoi, ka kah le ka gel ji le, adih a tina kom jong um ji in. Keiho ka panlah nau hi thengtah sei dia gam le nam ngailutna jal a, gam le go i chan khah diu itna jal a, ha pana ka pan u nunao chapang lungmon sah dinga pan ha lah ka lah u ahi in. Pan ha lah ka lah jiu ham i kiti jong le hin lhahsamna tampi um ji ahi in. Sunpi nilhum a ka kimanchah nau jong hi chim a um a um. Thengtah sei dinga. Chim jong a um a um. Hai video ho a kah kom la i vet jong le kichim. I net in kivet chai dihsatna hile. Um ji to ji ke ji lou ahi in. Ijeh a chu, ka sei vanga chu lungneo ding hi sa hi uvin lang. Ahahsat dan pa ka ga sei ahi in. Hichu hethem jiu hen lang mipi hin. Ipi ti sei diam, pon tho tah in a koi koi hin pan kila thei le hin pha ding ahi a. Phat chomcha khat i umkhom diu, jou phat puhnatna i kichai diu, lainatna i kichai diu. Chomkhat jou phat a bep bep mi hi kit diu. Comment ho chomkhat in sim kati, thanin. Nang umna hi Phaileng mol lang ham, Phaileng mol ahipoi, Chingdai area lang joh, Chingdai area ahi e, tua ka umna hi. Go ipi ipi thu nasei ji hitam, hung damsel uvin nabonchauvin. Ka chim val behseh na, chim husan toh lunggel dan khat ka ga sei hi bou chu. Ka chim val behseh na chi battery hi, torch light battery. Ya ka pe pe ka kipe se. Hung vil thei thei in hung vil jiuvin lang. Mi tilkhou thei thei in hung tilkhou uvin lang. Pathen thu lama kimangcha thei thei jong kimangcha uvin lang. Chance hoi pen khat chu Pathen ni jingkal le hung uvin lang. Kaikhom jong inei ji thei u ahi. Lemna hi jing uvin koi koi. Tulang hi gal jong hung sot chan a mipi jong hin pan a thil umdan hoi vetna hile thase tampi aum tan. Gel lainat um. Hita i thase thei hi nai pouvin, i thase khah uva ahile lolhinna in ijui lou diu ahin. Lolhinna in ijui na diuva hapan a ipan ngai in. Malam a, malam no in kalsong jing u hitin. Gam le nam a dinga ipang ihi bouvin. Eiho insung phat khat tengle nomtah a ilen khom theina diuva gam le nam a dinga koi koi hapan a ipan ngai u ahin. Sum le pai tuh ho jong thase hih uvin lang. Nangho thaset thu chom in kisei le, sorry. Nangho nahung thaset khah uva le, chu pau chu thu chom in kisei le. Duty bol ho hi thengtah a sei dinga, ahung thaset khah ding hi tijat umpi pen ahi. Tun jong athase tampi aum tan. Eima satah a jong thengtah a sei dinga kichim a kichim ahi tan. Duty bol ho hi akah khenkhat gampam a chedoh jong aum tan. Hichu hi kei lai lainat jong aum in. Athu sat phat le asate hiuvin, ahung thip le athip te hiuvin. Ipu ipa teu, ini oi, i oimo uvin, tua, atu achate eiho, abep bep ihi gu uvin. Eiho phatna ikikhel lou uva ahile vang chun upai umlou ahi e. Tu ikikhel phat ahin. Ijakai phat um cheh ahin. Tu phatna ikikhel lou uva ahile vang chu upai umpoi. Damsel sel jiu hitiuvin, i umna mun cheh uva sopi u le naote kitao kop jing u hitiuvin. Nacha natute, na u nanaote ho hi keiho hi alha alhasam kahiuvin. Thengtah a sei dinga, jan choldo louna jong in sot mong mong ahitan. Jan imut chim lou pa hin ilunggel hi atanang toh kikilou ahin. Hijeh chun mit thahat theina ding, lungthim thahat theina ding, ngen taon kigeldoh to jing utin, damtheina kaneina diuvin. Nangho dingin jong kahin tao kop jing uvin. Eiha. Damsel sel u tiuvin, maban a kigel taon kigeldoh to jing te kakipah e.